Role model yenu bantu. Hallelujah. Haleluya, kodwa niyazi ukuthi akangoThixo, bangcwele. Hallelujah. Haleluya, bangcwele, enikhule ekumazini uThixo. Haleluya, bangcwele, uThixo uyaphila, bangcwele. Oh, yes. UThixo uyaphila. Ukuba awukabona amandla kaThixo, useza kuwabona. Hallelujah. Hlala endlini kaThixo. Ndavuya bakuthi kum, "Masiye endlini kaThixo." Haleluya, bangcwele. Hallelujah. Hlala endlini kaThixo, ufunde ende futhi uhlale uthozame. Haleluya. Jesus. Ungabukhalaza, ungabukhalaza. Jesus. Thixo akabafuna abantu abakhalazayo, bangcwele. Hallelujah. AmaSirayeli, inxenye yawo zange bangene ilizwe laseKanana ngenxa yokukhalaza. Hallelujah. Ngenxa yokukhalaza. Jesus. Ungakhalazi, kodwa ubambelele kuThixo. UThixo uzakuphumelelisa. Hallelujah. UThixo uzakunceda, uzakuphakamisa. UThixo, zithobe, thobeka, zithobe. Hallelujah. Thobeka. Hallelujah. Zithobe. Jesus. Phantsi kwehlanza ube yile tapeti. Hallelujah. Thobeke. Jesus. Khange uThixo akazokuphakamisa nawe. Oh, Nkosi yami. Haleluya, bangcwele. Hallelujah. Ndithe ndiphuma apho, bangcwele, uThixo wandiphakamisa, bangcwele. Jesus. Ndingayazi uba ndizawubheka ngaphi, safuna uba ndizawuqeshwa ngaphi kanene, nditshone ngapha, nditshone ngapha, kuthiwa criminal record. Ndithe ndisajonge loo nto, uThixo wandibabala, bangcwele, wandisikelela uThixo, ndafumana i-7.4 million, ndiphume entlongweni, bangcwele, ndiyinikwa ngurhulumente, bangcwele. Haleluya. Hallelujah. Kwaba lapho ke kuqala khona ibhizinisi yami, bangcwele. Haleluya, bangcwele. Jesus. Umfundisi Xongelwa ebesesherishile ngaye, wandiphakamisa uThixo, bangcwele, ndazithoba, wandiphakamisa uThixo, yaye ndithobeke. Oh, Nkosi yami. Haleluya, bangcwele. Hayi, ndadibana nabantu, ndaye ndithobeka. Hallelujah. Haleluya, bangcwele. Hey, wandiphakamisa uThixo, ndaye ndizithoba. Jesus. Hallelujah. Haleluya, bangcwele. Hallelujah. Kulesihlanu bendifumana iphepha lam, bangcwele, mfundisi Songele. Elaa phepha ndandilithandazela phaa apha, bendifumana iphepha lam. Haleluya. Kulo lesihlanu elo mhlaba ku-land reform no-rural development, uminister uMzwanele Nyhontso, bendithetha naye kule veki pheleyo kuWhatsApp. Haleluya, bangcwele. Eyi, kodwa ndazithoba.